Tahan Channel panin ah tuni February kha 13 ni-in ah leitung thupiang pawlkhat gen dingin ah ong tel leuleu ing. Iran te i makai thakpa Mojtaba Khamenei i thugenna ahi zongin ah Iran te le US te kikapna sungah Iran te i a gamvengte a thukkikna ahi zongin ah tua hangah ong piang the consequences pawlkhat gen dingin ah ong tel ing. In a masa in ah zani in ah super thanks ong pia Piangpi tungah ka lungdam mahmah hi. Piangpi in ah zani in ah Malaysia ringgit 6 super thanks in ong khak ahih manin ah lungdam mahmah ing. Tua ciang Lianpi in zong zani in ah US dollar 2, nih vei, dollar 4 ong khak ahih manin ah Lianpi tungah lungdam mahmah ing. Tua ciang zani in ah Uba in ah US dollar 5 super thanks in ah itna letsong ong khak ahih manin ah Uba tungah ka lungdam mahmah hi. Tua ciang zani in ah member ong join thak Piangpi tungah ka lungdam. Tua ciangin ah ong rejoice Gaf 30 tungah zong lungdam mahmah ing ci-in ah hih Tahan Channel pan a i thugennate tha ong pia in ah sum le pai mahmah tawh itna letsong ong khakte tungah lungdam ing ci-in ah lungdamna ong gen nuam masa ing ei. Tua hi in a masa in ah US te le Israel te kipawl a Iran a kapna tungtawn in ah Iran te thuhkikna en masa ding hi hang. Iran te missile lot zawhzah pen percent tampi kiam hi ci-in zong i gen zelsa hi. US te le Israel te mahmah in zong amau i kamngiat mahmah uh tawh, Donald Trump bang hi leh Iran te i missile khempeuh kisusia hi, huih lak thuneihna nei nawn lo uh hi, ballistic missile te bei ta hi ci-a i zong gen. Israel lamte in hi leh 60% bang kisia siang hi ci-a gen hi napi in, zani in ah Iran te in ah Oman le Bahrain ah drone tawh na na kap in ah Oman gam a meitui kikholna phualpi ahi zongin, Bahrain a meitui bawlna phualpi ahi zongin nasiatak mei na na kuang hi. Hih a video ah i muh bang hi in ah. Tua pen maximum shock ci. Tua gal a piang zawh khit ah Iran te drone le missile hangin ah a gamvengte mei a nak kuan penpenna hi. UAE khawng ahi zong Dubai a mate hotel khawng kha hi ci ahi zong Kuwait a US te i ambassador ngei kha hi cihte khawng bel zong a kham ahi in ahi zongin ah tua Bahrain le Oman a zani a meitui phualpi a kap pen Iran te thuhkikna sungah fireball mei a nak kuan penpenna mun hi. Tua gal tawh kisai Iran te gimna pen leitung bup buai ding. Hormuz tui lampi kikhak dingin ah leitung bup a haksatna piang ding. Tua ciang Bahrain khawng, Oman khawng, Saudi Arabia khawng a meitui teng kap dingin Iran te i US te Iran a kap pen leitung bup in thuak lawh ding. Tua ciang US te tungah min pressure pe ngeingai dingin US ten gal hong khawl ding cih dan a, Iran ten ko i thuak veve mi zongin na na thuak hen cih khat ngaihsutna zong nei hi ding. Ahi zongin a lam khat pan gen lehang a Iran te bekin tuate i meituite kap maw ci leng lah na na hi khin sam lo. Israel te zongin Iran te i meitui kholna phualpi teng khuapi li bang a na kap zan hi in ah, a kithuk tuak uh ci mai ni. Tua pen Iran te a gamnai a thukna. Tua ciangin ah Tel Aviv le Haifa lam ah zong zani in ah Iran ten missile te drone te na na lawn zo lai in ah Tel Aviv zong a mun pawlkhat puakkham, Israel gamlai lam ah zong pawlkhat kitam hi ci-in kigen hi. ni 11 ni ciangciangah Israel gam sungah a kisia vekpi pen, inn ahi zongin, a mawtaw ahi zongin, a sui-ah building mate, lei cih khawng ahi zong, kumpite inn cihte ahi zong, tua dana a kisia vekpi pen 9000 val pha ding hi ci-inah Iran te thuhkikna tua hi. Tua ciang Israel te lam pana Iran a kapna leuleu ah bel Israel te nasia tak mah in a zan ni-inah Iran te nuclear bawlna phualpi hi ding hi ci-a a up mah uh maw. A min i zak ngei zelte bel hi kei. Isfahan khawng, Fordow khawng hi kei inah, mun thak khat zan ni-inah Israel te nasia tak Iran sung na na kap leuleu. US ten bel Iran te vanlengte, mawtawte nangawn dong a tu laitak target a kap hi. In zan a i gen mah banginah, no more target to hit, Iran gam sung a koi pen kap ding cih zong a om nawn lo, phial dinmun, ballistic missile phual kap ding teng kap khin, drone center teng kap ding teng kap khin in, tun mawtaw, tua ciang vanleng, tua ciang Iran te meitui phual cih khawng, bank maw, sumkholna bank khawng, tuate dongah US ten a na kap uh ahi hi. Tua cianginah Israel tenah Lebanon gam, tua zong huih lak pan kap bek hi loinah, ground operations zong a na bawl hinah. Zan ni a Beirut a kapna bel tu laitak media sung a kigen pen Israel ten double taps zang hi cin kigen hi. Double tap i cih pen leitung gal kidona sungah tua zahpi a zat dinga hoih kisa lo cih ni. Double tap cihte kapsa kapkik cihna hi. Gentehna mi khat inah mun khat a bom khia ci ni, inn khat kicim. A kikap ding teng kikap khin ta. Tua cianga mi ong dai kik, ong dai kik takte a huh ding kua teng si, kua teng liam ci ahi zong mate, a huh ding a veng a pam pan mi pai ngeingai, ambulance khawng pai ngeingai. Tua laitak lian ma, tua mun lian khat vei kap kik. Tua pen double taps kici inah, zan ni a Beirut a kapna ah Israel ten double taps na zang inah, a tawm pen mi 8 paninah 12 in sih lawh hi cin kigen hi. Tua ciang Beirut gam limlima tua, Lebanon gam limlima Israel te a lutna hanginah a si vekpi pen 634 pha khin inah, mimal teng 8 val inn le lo nusia inah tu laitak a tai laitak hi. Tua pen Israel lamte pan a thuhkikna hi leuleu hi. In Israel ten tu laitak pen Lebanon gam amau lato uh inah buffer zone. Israel te zongin tua sungah galvan tawh na sem lo ding, thau lawn lo ding. Lebanon te zongin tua munah na sem lo ding. Tua danah gamgi mate suahtakna a kihongna pen buffer zone kici inah, tua pen Israel ten bawl dingin a na gen uh hi. The Prime Minister and I instructed the IDF to prepare to expand IDF activity in Lebanon and to restore calm and security to the northern communities. We promised quietness and security to the northern communities, and that is exactly what we will do. In buffer zone a kibawl cianginah, ei gam pawlkhat le amau gam pawlkhat i gamgi om ding. Tua cianga buffer zone i bawl nop leh tua gamgi paninah taisawmna ciang no zong hong pai lo ding, ko zong tua gamgi paninah taisawmna ciang ko gam ahi hanga hong pai lo ding. Tua tai 20 sung teng pen buffer zone hi ding. I gamgi pan no lam tai 10, ko lam tai 10. Tua pen a ngeina buffer zone a kibawl ciang tua dana kibawl hi. Ahi zong tua Israel ten Lebanon gam tawh gamgi a buffer zone a bawlna pen, bawl ding a hanciamna pen a Israel gam sung ah hi lo zaw inah, amau tun Lebanon gam sung va lut to ding uh inah, hi ciang hi in ci ei. Hih ciang peuhmah Lebanon galkapte zong nong pai thei lo ding, ko zong pai lo ding ci-a mate. Lebanon leitang sungah buffer zone bawl ding geelna nei hi ci-in ah kigen hi. In tua pen March kha 11, 12 ni sung tenga Iran te le Israel te i kidona, US te i Iran a thuhkikna hi. In tu laitak media sung a kigen pen bang hi leuleu hiam cih leh Iran te i missile lot pen nidang sangin ah a khak nopna mun kha thei zaw hi cih tawh kisai vai om leuleu hi. A kikap cil lai uh khawngin a utna mun lian kha thei lo. Tua ciang a kapkhiate zongin kapkhiatna nuamsa in a tunga bel Russia ten hilh hi ding hi, Russia te i galpilna tawh mate tua teng tua teng kap hi ding hi cih dana gen hi ding hi ci-a Russia te kigawh hi in. Tunai ciangin ah Sente in huh hi ding hi, Sente beidu, Sente beidu zang hi ding hi ci-in ah tu laitak a kigensiatna om leuleu hi. In Iran te i missile in a utna mun nidang a sangah a kha thei zaw hi ding hiam? Tua hi kei leh Saudi te tuak, Bahrain te, Oman te in ah thautang kapkhiatna haksa sa ta hiam? Tua khat hi in cin Ukraine te i missile tawh kisai, Ukraine te i drone tawh kisai mipilte bel Zelensky in tungsak khin in ah UAE gam zong tung khin hi. In manlang tak a tua drone kapkhiatna le missile kapkhiatna lamah a hanciam kei uh le pen Iran te a pen a nawngkai veve khom hong suak ding hi. Drone pen Iran ten bawl thei lel uh. Amau le amau a bawl uh mi kiang pan a lak hi loin a galkap mangte 40, 50 bang si, tua ciang mi a si vekpi 1000 bang si in ah, galkap mipil tampi si hi a cih hanga pilna pen a kizom suk veve hi in ah US te le Israel te i kapzan zawh lohna mun leisung a thukna khawng a drone le missile te a bawl theihna khat a neih veve le pen gamvengte a dinga, Iran te i gamvengte a dinga a nawngkaihuai mahmah thu hong suak ding hi. In Israel te na genna bel Iran te i nuclear experts, nuclear tawh kisai mipil tampi zong si khin ta hi ci-in ah Israel ten gen hi. Tua ciang March kha 12 ni-in ah Iran te i makai thakpipa Mojtaba Khamenei kam hong pau ta in ah amah lian bel mipi mai-ah kilakkhia ngam lo hi. Nungin zong khatvei liam hi ci-in kigen khin. Tua ciang tun zong mipi lakah kilakkhia ngam lo in ah ama thugen tanga maw, mi khat TV panin a thugensak in ah Mojtaba Khamenei in tua teng ci hi ci-a gen hi. In tu laitak bel kigen sia pah ngeingai e, Mojtaba Khamenei Iran te makai ding kici napi in ah mi lak zong a paikhia ngam lo, mi lakah a paikhia ngam lo in koici a makaih theih ding cih khawng mate. Tua dan mi lakah a kilahkhiat theihtheih nang ci mai ne. Tua dan zong kigen in ah kilakkhia pai lian hi leh Israel te le US te nuai ding ahih cianga amah zong lau veve sam ding. Mihing i cih bel a hangsan pente cih zong a si nuam om khol kei inteh. Kingui awk a si ngam a cite zong a si ngam hi lo zaw in, a nungta ngam lo hi zaw in maw. A nungta ngam lo teng a kisihbawl in, a kisihbawlte a hangsan hi lo. Leitungah bangzah tan haksatna om zong, vanman a khang zong, mate buaina tampi om zong, nungta ngam lai ning ei a ci teng pen galhangte taktak hi ei. In i thugen tua bel tawm khat lam hong pial pak in ah, ahi zongin ah tua hong za mite a dingin mate nuntak ngamna pen hangsanna hi zaw a, sih ngamna pen hangsanna hi lo hi. Leitung haksa luaite si ngam cih khawng pen mi gina lote hi zaw in ah, ahi zong biakna thu le Pasian thu lian mate, Topa Jesu vai ci ni ei, tua khawng a bel ahih leh a nuntakna le sih ngamna pen a mai paizia tuam hi. Hih leitung thu vai khawngah si ngam i cihte bel a nungta ngam lote hi zaw in a hangsan lo hi. In Mojtaba Khamenei zong a sih ding bel amah zong ut nai deuh sam lo hi ding. Mi lakah hong paikhia lo in ah ama thugen tanga TV a mi khat thu hong gensak in ah a diakdiak a gen teng a kitel in gen ziau le hang, the fight will be continuous. Iran le US te kidona pen kizom suak ding a, ei mai-a hong sihsan galhangte i sisan man pen maw phu kila ding hi, cih tua Mojtaba Khamenei i thugenna hi. US te le ama i kibel pawlpih khempeuh in ah Iran gam na kap uh khawlbawl unla, tua Iran gam gei-a om Saudi Arabia, UAE cihte a kipan Iran gam veng panin ah US te khempeuh hawlkhia un. Tua hi leh Iran ten no gam sung ong thuk lo ding hi ung. US te i galphual khempeuh na ciahkhiasak uh leh tua gal kilemna piang baih ding hi, ci-in ah Mojtaba Khamenei in gen hi. Tua ciangin ah Hormuz tui lampi pen ahih leh kikhaktan suak phot ding hi, ci-in ah Mojtaba Khamenei thugenna om hi. In ong sisan sang galhangte i sisan man phulak ding tawh gal pen kido suak ding hi cih tawh US galphualte na hepkhiat ding uh kisam hi cih leh Hormuz tui lampi kikhak suak ding hi, cih hi thu li om in ah, tua gal kidona ah Iran te in ah Hormuz tui lampi pen leverage lekna a zat uh ong suak citciat in ah leitung a dingah nawngkai mahmah hi citciat hi. No tua Hormuz tui lampi zaza na control kei buang leh leitung bup in thuak nuteh cihna dana ong pang lian hi in. No mi gam thuman lo a ong do US te le Israel kipawl a ong attack mate ong la na hih manin ah tua thaman pen na piak ding kul ding hi cih dana Hormuz tui lampi pen lekna ong zang in ah bang hun ciang ong khaktan zo ding kigen thei lo, tua khaktan lai ding gen. Tua ciang Iran te i president pa tamara panmun tona sempa in ah gam khat hihna tawh suahtakna nong piak uh leh tua gal kilem ding hi ci. Gam khat hihna tawh gam khat i thuneihna cih ciangin ah nuclear bawl ding ahi zong, uranium bawl ding ahi zong, ko i gam sungah ka sep nop bangbang uh sem thei ung cih maw. Tua gam khat i thuneihna zaza nong suahtaksak uh leh kilemna bawl ding. Tua ciang war damage, tua gal hang a piang khempeuh hangin ah supna khempeuh US ten liau sum nong piak uh leh tua ciangin ah mailamah ong do nawn lo ding, kikapna om nawn lo ding cia kamciam nong piak uh leh US le Iran te kilemna kibawl thei ding hi ci-in ah Iran te president pan gen hi. Nuclear bawl thei ding cihna, tua ciang tua a kisia khempeuh US ten liau ding leh mailamah kikap kik lo ding cih kamciam thu thum tawh kilemna bawl thei ding na gen hi. Tua pen Donald Trump i deihna tawh kituak ngiat lo. Donald Trump in pen total surrender, Iran ten ong lel mah ung cia US te mai-ah za a za surrender nong piak kei uh leh kilemna kibawl thei lo ding hi. No i kumpi ding pen ko i deih kiteel ding hi. Tua Donald Trump in a gen hi in, Iran makaipipa Khamenei i thugenna ahi zong, President pa i thugenna ahi zong, US te tawh kilem theih nang lamah tu laitak om lo a, gal pen Middle East ah vai ong sah mahmah lai ding tawh kibang hi. Tua ciangin ah hih Iran te i galkap khat i a genna bel, you start a war, gal a pan pen no hi uh teh, ahi zongin ah we decide how it end, koi bangin ah gal veng ding cih pen ko khut sung om hi ci. No bel pan uh teh, ahi zong bang hun ciang gal kiveng ding a, bangci gal veng ding cih pen ko i khentat ding hi. Tua ahih manin ah hih Hormuz tui lampi pen kuaman ong tawn kei un ci-in ah na na gen hi. به ترامپ، ارباب کودک آزار صهیونیست‌ها و سازمان موساد، مکرر هشدار داده‌ایم که جنگ را شما آغاز می‌کنید، ولی پایان آن را ما تعیین می‌کنیم. نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران به دلیل در دست داشتن ابتکار در تنگهٔ هرمز نیازی به بستن آن تنگه ندارند. Meitui man pen tua dan a Hormuz tui lampi ong kikhaktan suak leh a zah li leitung a khang ding hi ci-in ah a gen pawlkhat om hi. Tua bel ahih leh kum khat bang ong kikhak le hi in cin, hun tom pen sungin bel a zah nih ciang khang ding hi ci-in ah a lamen pawlkhat om hi. US te zongin haksat hun cianga zat dinga a gel uh meituite tun suahkhiat a zat dinga ngaihsun, G7 te zongin haksat hun cianga zat dinga ngaihsut uh meituite ong khahkhiat dinga ang gen uh in ah, Hormuz tui lampi ah zan nia tua tembaw a kuang zaizai i lah zaw bang pen Thaite tembaw a na kap takpi hi. In Iran ten pen tua tembaw phual ah a va cing hi lo. Hormuz tui lampi ah Iran galkapte om hi lo in ah, hih media ten a gen kikna ah Taizana khawng pan a kap hi ci a gen ahi ve. Tembaw hua teng a pai Iran ten Taizana pan kap. Tua hin Taiza i cih pen gamla mahmah. US galkapte tua Hormuz tui lampi tung a ding teng, a ding teltal phial zong a Taizana pan va kap ding pen daltan nang haksa mahmah. Tua ciang Iran te i drone te a kapkhia ding a, Ukraine te i a tawm man mahmah drone te khawng ong zat theih le bel, tua ciang drone tawh mate tembaw a kap dingte kidal in cin. Tua i kei buang le la drone tang khat kapkhiat nang pen American dollar 1.4 million tawh kapkhia ding cih pen ong haksa, tua dinmun om inah Iran te i a thuzawhna mun ong suak hi. Tua teh i theihsa mah bang Hormuz tui lampi pen taiza val hi in, US te, France te ahi zong inah a maipatna ten tai 90 sung a cing zo phial zong, tai 10 na na cing zo kei le tai 10na pan ki-attack veve ding. Tai 10, taiza bang hi dingin, tai 90 le tai 9 a cing zo phial zong, tai 1 i cih zong siatna piang nuam le lauhuai mahmah lai. Tai 1na sung pan kikap le zong bomtang khat kitam ziau le meitui a puate maw pen a kuang lian ding. Meitui hi lailai kuang baih mahmah ding. Tua ahih cianga tua san pen a buaihuai pen khat ong suak hi. In tu ciangcianga Sente i tembawte pai thei, India te tembaw pai thei ahihna zong zahza siangtakin kigen hi. In India te zong in tuang gal a pian khit Iran te thum vei hopih khin hi ung cinah India te mahmah in gen hi. India confirmed talks had taken place. The External Affairs Minister and the Foreign Minister of Iran have had three conversations in the last few days. The last one discussed issues pertaining to safety of shipping. But a tawpna thum veina ka kihona uh pen tua Hormuz tui lampi tungah India tembawte a pai theih nang ka gen uh hi ci a gen inah, zan ni inah Mumbai ah tua Hormuz tui lampi a tawn tembawpi khat meitui pua inah Mumbai tung hi cinah zahza kiconfirm hi. Ko hopih mah ung ci India ten zong gen lel, tua mah banga India te tembaw pen pai thei, Sente a pai thei. In Iran ten a gen diakdiak ah US te le Israel tawh a kipawl teng khempeuh a pai thei lo ding a cih sese hinah, BRICS sungah a kipawl ahih zah khat mah inah India, China, Iran, Russia tua tengin pen sumbawlna lamah zong ong sem khawm lai tawh kibanga mi a kikap hangin amaute a pai thei hi. In Narendra Modi i a mai lai gelhna gen le hang. I had a conversation with Iranian President Dr. Pezeshkian to discuss the serious situation in the regions. Iran te President pa tawh kiho ing ci. Express deep concern over the escalations of tensions and the loss of civilian life, as well as damage to civilian infrastructure cinah, tulaitaka buaina ong piangna le mipi tampi i nuntakna a suplawhna le mipi tampi inn le lo a kisiatnate hanginah deep concerns mate lunghimawhpihna ong pulak ing cinah Modi in gen hi. In mipi tampi 1300 val si khinta, tua ciang zana i gen mimal i inn mahmah zong 20000 val bang a kangtum khin hinah, a kisia khin hinah, tua teng a dahpihna Modi in laisuah hi. The safety and security of Indian nationals, along with the needs for an unhindered transit of goods and energy, remain India's top priorities cinah, India te i India gam mite bitnang om theihnang ahi zonginah transit of goods, van le meituite kipuak theihnang, tuate khempeuh pen India te i top priorities a masa penpen ah thupi ka sakte uh hi. Reiterated India's commitment to peace and stability and urge for dialogue and diplomacy. Kam kihona le palai nasepna mah tawh tuanggal ong kilem theih ding, peace kilemna om theih ding, India te commitment, India te i hoihsak mate khentatna hi cinah Modi in lai na suah hi. In a tom penin gen ziau le hang, misite ahi zonginah inn kisia lo kisiate hang dahpih unga, Indian gam mite sih loh nang le, India gam mite sih loh nang le vante suaktata kipuak theih nang tua pen India te i top priorities thupi a sak penpen hi. Kam kihona na kibawl unla, gal na daisak un cih pen ko i kong thapiakna uh hi ci a gen hinah, Modi in zong Iran te a hopihna gen inah, tua hanga amau i tembaw pai thei suak hi. In Sen gam sunga meitui a kizang khempeuh i 50% inah Hormuz tui lampi tawn. India gam sunga meitui a kizang khempeuh i 40% in Hormuz tui lampi tawn. Kawlgam sung bang hileh Kawlgam sunga meitui a kizang khempeuh i 80 pan a tungsian Hormuz tui lampi a tawn hinah, tua kikhak lian hileh Thai ahi zong Kawlgam ahi zong buai mahmah ding, India China te nak buai mahmah ding. Ahi zonga tun Thai te a kikap zan Kawlte a bang cicih bel thei lo. India le China pai thei hi mawk ahih cianga India le China pen tua zahpi a patau lo ding dinmun a om. US te nawngkai e, hihte ah zong pai kei vet hen a cih kei buang leh hong pai thei dingin, India le China meitui pen a ngeina banga hong om leh Kawlgam in zong tampi noptuamna ngah to leuleu ding hi ci-in ah Hormuz tui lampi tawh kisai updates maw, in updates a gen hi hang. You said it is a little excursion, and you said it is a war. So which one is it? Well, it's both. It's both. It's an excursion that will keep us out of a war. They had thousands of missiles, 7,000, 8,000 missiles. We got many of them before they got to launch. They had drones all over the place. We got many. Now we're knocking out the drone plants, as you know, going fast. They started talking about mines, so we hit 28 mine ships as of this moment. Donald Trump in bel Iran te drone ahi zong, missile ahi zong kikap zan khin hi. Amau huih laka na sem thei nawn lo hi, ci-a gen tawh ciang Iran ten ko mai tawh na sem nung ci-a gen leuleu teh, tua dan mah mai tawh na a sem tembaw mahmah zong 28 ka kap zan uh hi ci-a US ten a gen hi-in ah, tua khit mah teh hih tui lampi a puakkhapnate hong piang lai hi. Tua in Iran ten ah US te kap zan theih loh pawlkhat pen nei lai hi cih tua i muh theihna ngah a gen nuam hi hang. Trump in bel ahih leh evil emperor ci-in ah hih dawi ci mai ni, evil cihte a sia mahmah gam khat pen a kisusia ding hi. A zenzen leitungah meitui a khan leh, meitui man a khan leh US te pen leitungah meitui tam a piangsak pente ahih manin ah US te hauh nang hi ding hi ci-in ah Trump in na na gen hi. In hih Fox News te ki-interview na khat tawh i thugen khawlbawl ni-in ah, hih Fox News te a ki-interview na lian ah bel US te i national security, US te i gam bit nang, gam hoih nang hong lausak taktak pen. I frankly think the biggest threat to America, the biggest threat to our national security is actually our debt. Iran te hi lo-in ah, our debts, i leiba hi ci-in ah hih pan na na gen hi. I don't think we were ever in danger of, you know, Iranian troops or the Navy coming over to the United States. What we are in danger of is getting so overextended. Iran te tui galkapte ahi zongin ah, Iran galkapte ahi zong US gam a do dinga hong pai pen tu ciangciang ah om nai lo-in ah, no true, om nai lo hi ci. They're talking about another 50 billion they need immediately, but the president's also talking about another 500 billion that he wants to spend on the military. That would be a 50% increase in our military. Tua hin, tua Iran gal i dona sungah Donald Trump in ah dollar billion 500 bang zat beh ding ahi zong, nidang sangin ah gal a dinga sum zatna pen 15% dong bang khansak dinga hong gen in ah. And I think in this instance, there is no true national interest in having our soldiers there. No true national interest a taktak in ah, tua Iran gal i dona hangin ah US ten interest maw, metna taktak bangmah om lo hi ci-in ah hih pan gen hi. Yeah, the war should never have begun. But the sooner it's end, better for USA ci. Tua gal pen manlang takin hong khawl mengmeng hi leh, tua gal pen khawl baih semsem leh US te met nang tam semsem. Tua gal pen a kipan lo hi vet leh hoih zaw thamtham ding hi ci-in na na gen. Tua ciang a dong pan a dotna, gal khawl cih sangin ah US ten zo ziau leh hoih zaw lo ding hiam ci-a gen ciangin ah. Yeah, it depends on how you define winning. I mean, if you're defining it as unconditional surrender, where we get to choose the Ayatollah, I think that's very unrealistic. US ten gal zo na cih pen mate, a bang hun ciang a zo a ci na hiam? Total surrender, Iran khempeuh in ko hong lel taktak mah ung ei ci-a US te mai-ah thau lawn nawn lo, tua dan a bok liplep a hong man ding, tua na cih leh bel piang lo ding hi ci. Choose a leader mate, amau i makai ding ei deih US ten telsak ding, tua zong not realistic, unrealistic ci-in ah, a taktakin a piang thei lo ding a, Iran pen kizo siang cih bang om thei lo ding hi ci-in ah tua thugen pan na na gen hi. US ten ah huih lak khempeuh thuneihna nei khin hang, tuipi tung khempeuh nei khin hang i cih hangin ah, tu laitak Iran ah makai pen amaute mah hong piang. Venezuela zong zo hang i cih hangin ah, Venezuela zong nidang a mah tawh kibang makai a piang hi-in ah, tua gal pen zo siang cih om lo ding hi, total surrender pen piang lo ding hi ci-in a gen hi. The other thing about regime change is it doesn't look like the regime is going to fall at this point. But in the end, you know, in Venezuela, the same regime is still in Venezuela, and the same regime is still in Iran. In hih aman hong genna sungah Venezuela cih hong zang kiau in, Venezuela bel Maduro US ten mankhia mah uh, ahi hanga nungai genzal Delcy Rodriguez tawh US te na kilem tuan lo. Tua Delcy Rodriguez zong thusit dinga mate, thukhen zum a puak ding tua dan na mawhna tua teng tua teng hi. Cih zah dong mah a kinial lai veve uh hin, za a za Venezuela zong US ten control lian hi ci om nai lo. Tua hin, tua dana Venezuela ahi zong Iran ahi zong lak ong sawmna sungah Venezuela pen a ol mahmah zaw tham dinga kituat Iran sang. Tua Venezuela nangawn deih bang lian nai lo ahih cianga hih Iran pen total surrender ong piang lo ding hi cia na gen ahi hi. In Iran pen a gam leitang mahmah zong golpi a gol khat hi na, a mimal om zah mahmah zong Kawlgam zah nih bang a om hi in. Tua ciang tu laitak liana maw, galkap a om vekpi zong a mimal a teng 10 kim bang a pha hi in, 1 million kim bang a pha hi in. Tua ciang tua US ten Iran ong kap teh amau i biakna upna hanga US a do nuam le a mudah pen khangno tampi om ding ahi ve. 1 million a omsa sung pan kibehlap ding hi in. US galkapte peuhmah tua sungah va pai le pen lauhuai ngiat ding cia kei bang a ngaihsutsak hi. Vanleng tawh pen inn kikap zan thei, mawtaw kikap zan thei. Ahi zong vanleng tawh pen mihing khat khit khat mate thau tawh kap banga va kikap thei nawn lo. Bom va khenggawp thei, inn teng va susia thei, lei teng va susia thei, tua hi bekin mimal le mimal kikapna lianah thau tangtang khat pen mi khat tawh kituak lian lel hi in. Iran te a zong lauhuai mawh lo ding, US te a dinga zong lauhuai mawh lo ding hi in. Galkap khedap tawh Iran gam sung ong sik ngeingei le bel US te a dinginah dahhuaina khat om lai ding hi cin kei upmawhna hi tua bel. In US te zongin tua peuhmah bel ut kei in cin, amau tanga a pai ding mi mu zo hileh tua Iran gama Kurdish cihte khawng ahi zonginah, Saudi te khawng ahi zong, UAE, Qatar tuate khawng heh henla amau tangin Iran gam sung va sik ding uh hileh bel ut in cin. Ahi zong tu dong ciang Saudi te, Qatar te denga puak kham i gen mate, Bahrain khawng, UAE khawng, tu dong ciang Iran tawh kido nung ci-a a gen kuamah om lo. Amau zong gal sungah ut lo. Tua in hih gal pen tua interview pa a gen dana a piang lo hileh bel hoih zaw thamtham ding. Sente zongin hih gal pen a piang lo hileh hoih zaw thamtham ding hi a cih mah banginah a piang lo hileh a hoih zaw ding tawh a kibang hi. Leitung a pualam pan i et ciang, ahi zong Israel te a dingin en leu le hang, le hang bel tua gal pen Israel te in gualzawhna hi inah, leitungah Israel a lausak penpen Iran a kisuksiatna ahih maninah tua gal a pawi a bawl ding taktak a kilawm pen Israel te hi. US te a dingin bel ahih leh metna zong om tuan kei, supna zong om tuan kei. Iran te nuclear nei zong US la kap ngam pah peuhmah kei inteh, nuclear tang 11 peuh tawh US te zong buai tham kei inteh, a nuclear a nei phial zong US gam a koi cia tua nuclear va puak khamsak ding cih a puak nang mahmah zong Iran ten kum bangzah ciang bawl zo ding kigen thei lo. US gam a tu ding thautang bawl thei ung ei a ci khin ahi phial zong Pacific tuipi zaipi hi inah tua tung pan US ten nuamtak kap khia thei lai phial ding tu laitak dinmunah. Tua hin US te a dinga bel tua hi mi, a gen pa a gen dana, Iran te pen US te a dinga national security a lausakte hi nai lo. Iran galkapte zongin US va um cih nai lo, tuipi tungah zong US a do dinga va pai nai lo, US gam a tu ding zong thautang a bawl zo nai lo hi in. Ahi zong tua gualzawhna pawi pen Israel te a ding hi. Leitung hun a bei lam ciang pen Pasian in Israel pen leitung maitang pan phiatkhiat dinga ngen lo. Jerusalem mahmah Topa Jesu in leitung bup a uk nang kum 1000 manna sungah Jerusalem ah Topa Jesu pen kumpi a tu ding hi in. Israel khempeuh Pasian in a kaikhawm kik ding hi in. Tua hanga tua thu hong piang hi zaw hi cia kei bang a ngaihsun hi. Ahi zong tua dana Israel ten hong sem ding ahih cianga gam khempeuh hong heh leuleu ding. Israel te hanga gal piang hi mah hong hi tengtung ding inah leitung gamte kipawla Israel pen do huan dinga hong a sawt mailam hun a hong ngaihsun thei ding uh ahi ve. Tua dan hong piang nang mah a, tua Lai Siangtho a tangtun nang mah a, tua teng hong piang hi ci leng a kici thei phial tawh kibang hi. Zaza en thei kei hangin mate, leitung thupiang le leitung thupiang tunga muhdan tuni-in ah a gen zal hi hang. Tua in tua i gen bel ahih leh Iran te i missile lotna, drone lotna pen nidang sangin manzaw, a suksiatna zong Bahrain, Oman khawngah nasia mahmah ci ahi zong Hormuz tuilampi tungah pai theih nang pen Sen, Russia, India tua tengin pen nuamtakin ngah, tua lote pen Iran ten tu ciangah khaktan zo lai, kap zo lai ci ahi zong US te le Israel ten bel Iran gam sung ai thei zan a na kap lai uh hi cih ciang. Tu nitak tua ciangin ai thugen khawlbawl ni maw guai. No i muh dan ngaihsut dan comment ah ong gen nuamten ong gen unla. Kawlgam sung pan ahi zongin ah, India gam sung pan ahi zong, US pan ahi zong, Malay pan ahi zong, Australia pan ahi zong, Norway pan ahi zong, Sweden pan ahi zong mate, leitung mun tuamtuam panin ah, hih Tanet channel ah ong hawh zel a, tha ong pia mimal khat kimciat tungah lungdam mahmah ing. Sepna bawlna bang kimciat ah Topan thupha ong pia henla, nuntak ngamna hangsanna mikim tungah man ong guan ta hen. Tua ciang ci ni le guai, lungdam mahmah ing leh.